mauliate di Tuhanta. Suang songon i di hamu haha doli nami na ro sian Jakarta, mauliate do hami. Mauliate festival di anggiat ma gabe tamba ringgas hami nang angka na di Bandung on ate, abang ate. Jadi songon i ma di hamu haha doli nami. Jadi songon i ma nang di hela nami, bere nami, boru nami. Dison ro do hami sian punguanta, punguanta Somba Debata, sian Somba Debata. Na adong Bandung Cimahi. Na mangkalashon di ulaonmu, i ma na pasahat surat-surat. Mauliate ma di Tuhanta i. Jadi angka hadiah di nang alana beres songon Sitorus on, na sian nang berakhir. Oke. Mandar. Begitu. Mandar hela i. Jadi tamba ringgas ma, Sitorus on. Ringgas ma, molo hubereng. Jadi dia pe dung ulaon saruran. Jadi songon i ma di hita ate. Jadi so dohononku, andor habingkeng na tugu-tugu ni lombu, andor hatiti tugu-tugu ni horbo. Nang na saur matua ma antong hamu baru ni horbo. Sahat hamu tu na marnini, sahat tu na marnini. Asa hepeng tamba tua ma na parlinggoman ni siborok. Hata dong na martua, hot ma hamu di parorot. Sahat, sahat, sunu ma sahat tu bontean. Pasahaton nami ma annon ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos torop rambu. Sai songon on ma tutu torop pinomparmu tu joloan on, nang hapal, ganjang umurmu, songon i las dagingmu manjalo ate. Jadi pasahaton nami ma, ende ni Somba Debata i. Ende nami re. Boto hamu do. Ndang dapot, Amang, ndang dapot. Ndang dapot ate. Somba ma Jahowa. Somba ma Jahowa. Iya. Songon dia nangkiningan angka parpasu langsung sian Somba Debata on. Angka tangiang, angka sipasimbar na denggan. Songon i dongan tubuku par-Jakarta. Mauliate ma tutu di hamu dongan tubuku par-Jakarta. Ro do sude angka sohot. Asi ma hata tutu di hamu padua. Silas ni roha ma di hamu. Songon dia tapasupasu angka hulahulamu. Tongkin ma roha. Ampe ma tu hamuna. Jadi mauliate ma pasahat di hamu songon hata ni natuatua, sasak ni solonna pasahat tu bontean. Songon dia angka na uli angka na denggan di hulahula, mauliate ma di hamu. Jadi ala sian punguan nama on. Jadi parjolo ma sian hahadoli. Pasahat ma tu hamu. Mauliate ma di hita na mardongan tubu. Sada do hita. Anggo di sian somba Debata i ate. Alai ndang na manggot, mangulak-ulak ate. Alai on parsadaan sian hami, on ma se-Indonesia. Jadi, ompung ma na pasahat. Permisi ate. Anggi doli, parjolo ma hami. Di berengku tu borungku. Asa las rohanami di partingkian na uli on. Na ro hamu pasangaphon hulahulamu, dohot tulangmu. Dipasahat suang-suang bohokon, bohokon ate, manang baca sulang. Jadi, na ro hami angka tulangmu, hulahulamu. Dua sada las rohanami, mauliate ma di hamu. Saluhutna angka berenami, angka borunami ate. Dison adong do urusan punguanta. Punguan ni Pompar Raja Martubun se-Indonesia, santabi anggi doli. Molo pangkami pe on se-Indonesia, asa pos rohanami tangiangmu. Anggiat tu angka tingki na ro, lam manggarar pamparbuta sian hami ate. Ate, mantap. Jadi, anggo hatana, dohonon ma tu hamu hata ni ulos on, tu hamu berenami borunami. Asa eme sambatua ma parlinggoman siborok. Holan Debata do simantua. Horas ma hamu diparorot. Asa lomak ma silinjuang, lomak sinaboan. Tu dia hamu bereng dohot angka pompu i. Mangalangka tusi ma dapot angka parsaulian. Asa andor na tinggi ma tugu tu lombu, paduka tugu tu horbo. Nang saur matua ma hamu, berengku borungku. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Pasahatonnami ma ulos on tu hamu. Ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos na ganjang rabuk. Parhitean do mangido pasupasu, mangido tangiang tu Tuhanta. Anggiat ganjang umurmu, gok na sai rohanamu, gok pansarian di hamu, bere na borunami. Pasahat. Jadi, mauliate, dison ro do sian punguanta, sian Hinalang. Ala margabung dohot Hinalang do borunami on, jadi organisasi, jadi porlu do pasahatonnami on nang sian punguanta sian Hinalang ate. Pasahaton nami ma. Jadi horas jala gabe ma. Apa masih pasahaton itu? Jadi ma tutu ate, di hamu lae nami, laengku, dohot ibotongku dison. Tapuji Tuhanta, pasahaton nami. Adong na tua-tua, lambat inna adong na pinaima, hatop adong na niadu. Molo tung di tingki on pe dipasahat hamu angka na uli na denggan tu hamuna. Naung Tuhanta ma na pasahat on i, jala sai anggiat ma tu joloan on tutu ditambai Tuhanta pasupasu di hamu. Jadi hami dison sian pengurus ni PPST. Tangkas do diboto hamu ate PPST ate. Ala hubereng hami tung apala ringgas do hamu na saleleng on di ulaon ni angka hulahulamuna di Kanduang. Jadi pos do rohangku, mansai tangkas do di hamu anggo PPST. Jadi annon pasahaton nami do ulos, pasahaton nami tu hamuna. Di laengku dohot ibotongku, asa anggiat ma dapot di hamu songon na pasa, andor hadungka ma inna togutogu ni lompu, andor hatiti togutogu ni horbo. Sai nang sarimatua ma upa i pahompu, dohot sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Pinantik hujur di topi ni tapian. Tu dia ma hamu laengku dohot ibotongku mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Sahat ni solu ma sahat tu bontean. Hupasahat hami ma annon ulos simaribata tu hamu. Sai anggiat ma hita sude tu parhorasan dohot tu panggabean. Jadi ma tutu parmusik nami. Borhat ma hami pasahathon ulos holan tu hela nami, boru nami dison. Baik. Hamu ma musik na opat tusi. Mauliate ma di hita na mardongan tubu.